Үрлә һаман беҙҙә яңы ҡараш, беҙҙә яңы ҡараш. Әйҙә, дуҫым, алға, әйҙә, дуҫым, алға. Ҡәҙерле тамашасылар, әйҙәгеҙ театрҙа нимә ярай, ә нимә ярамай? Шуны башҡорт теленең оҡшаш һүҙҙәре аша билдәләйек. Әлбиттә, иң тәүҙә кейемдәребеҙҙе гардеробта ҡалдырабыҙ. Шулай итеп, шаптыр-шоптор сисенмәҫкә, файыла шау-шыу ҡуптармаҫҡа, тыпылдатып йүгермәҫкә һәм ишектәрҙе шаҡылдатып япмаҫҡа. Залға ингәс, шыбырлап ҡына һөйләшергә, ултырғыстарҙы шаҡ та шоҡ йөрөтмәҫкә, төрлө чипсы, шоколад ҡағыҙҙарын ҡыштырлатмаҫҡа, пластик һауыттарҙы ла дыңҡылдатып, даңҡылдатып тауыш сығармаҫҡа, шарҡылдап көлөү ҡәтғи тыйыла. Ҡыҫҡаһы, зыҡ ҡупмаҫҡа. Былар әҙәп ҡағиҙәләре. Комедия ҡарауҙың биш шарты. Беренсе, хихылдарға. Икенсеһе, рәхәтләнеп хихылдарға. Өсөнсө, һын ҡатып хахылдарға. Дүртенсенән, кеткелдәп көлөргә. Һәм бишенсенән, ахылдап көлөргә. Наверное, самое интересное в изучении других языков – это звукоподражательные слова. Звуки в природе одинаковы, но каждый народ отображает этот звук по-разному. Таким образом, в русском языке кот мяукает, в башкирском мыявлай. Кот мурлычет, в башкирском мырылдай. Эт ырылдай, собака рычит. Арыҫлан һәм юлбарыҫ та ырылдай. Лев и тигр тоже рычат. Йылан ыҫылдай. Змея шипит. Ҡаҙҙар ҡаңҡылдай, гуси гогочут. Ҡаҙҙар ҡаңҡылдап Рим ҡалаһын ҡотҡарған, ти. Гогочущие гуси спасли город Рим. Ҡарғалар ҡарҡылдай, вороны каркают. Күгәрсендәр гөрөлдәй, голуби воркуют. Ә хәҙер ҡабатлайбыҙ. Бесәй, кот, кошка. Бесәй мыяулай, кот мяукает. Бесәй мырылдай, кот мурлычет. Эт, собака. Арыҫлан, лев. Юлбарыҫ, тигр. Эт ырылдай, собака рычит. Арыҫлан һәм юлбарыҫ та ырылдайҙар. Лев и тигр тоже рычат. Йылан, змея. Йылан ыҫылдай, змея шипит. Ҡаҙ, гусь. Ҡаҙҙар ҡаңҡылдай, гуси гогочут. Ҡарға, ворон. Ҡарғалар ҡарҡылдай, вороны каркают. Күгәрсен, голубь. Күгәрсендәр гөрөлдәй, голуби воркуют. Гөрләп, гөрләшеп, шумно, весело. Йырҙа әйтмешләй, күгәрсендәр кеүек гөрләп йәшәйек был донъяла. Как говорится в песне, давайте жить в этом мире, воркуя, словно голуби. Ә бына драма, трагедия ҡарағанда нимә эшләргә тип уйлайһығыҙмы? Улайһа, тыңлағыҙ. Беренсе, уфтанырға. Икенсенән, ах итеп баш сайҡап ултырырға. Ах. Өсөнсөнән, сәбеләп иларға. Дүртенсенән, сөбөрләтеп күҙ йәш тамыҙырға. Һәм әлбиттә, бишенсе. Бишенсе, һыңҡылдатып иларға. А жизнь — это и есть наши эмоции, наши радости и печали. Эх, хыялдар, уй-хистәр, шатлыҡтар, һағыштар. Но давайте немного спустимся на землю и вернемся к быту, потому что именно в быту очень много звукоподражательных слов, которые вам пригодятся. Ишек шығырлай, дверь скрипит, сәйнүк шажлай, чайник кипит. Мыштырлама, не копошись. Мыштырлап ашама, не копайся в еде. Мыштырлап кейенмә, не одевайся так долго. Нимә һин унда дөһөр-даһыр киләһең? Что ты там грохочешь? Ул тауыштан минең йөрәгем лөпөлдәп китте. От этого звука мое сердце застучало. Балғалаҡты дыңҡылдатып болғатма, не стучи громко ложечкой. Вот такие веселые слова, которые существенно обогащают наш словарный запас, выражают эмоции. Көҙөн шабыр, шыбыр ямғыр яуа, ҡышын выжлай, дулай бурандар, ә ҡайҙа һуң мәңге яҙҙар? Театрҙа. Ашығығыҙ театрға, дуҫтар. Беленгән.